Halo, kembali lagi bersama kita di sesi kita. Hari ini kita akan mengunboxing salah satu keyboard yang baru dibeli kemarin, yang Ghost DIY. Ya, mari kita unboxing dulu. Nah, ngomong ini mechanical keyboard, jadi nanti kita rakit sama-sama, oke? Sebenarnya udah dibuka sih, tapi ya mau gimana ya, buka aja tuh. Kita buka dulu ya. Nah ini dia nih, pakai switch yang Gateron red, Gateron merah, sama ini ada keycapsnya juga. Kalau dilihat dari dalamnya, ini keycap sama switchnya nih beda paket gitu. Kalau dalam paketnya ini dia kan cuman isinya nih cuman ada apa nih? Ya itulah pokoknya kayak harus tahu tombol-tombol apa. Isinya cuman cover sama PCB-nya. Terus nih udah Type C kabelnya. Ini untuk di space barnya. Jadi supaya ada 3 atau 2 tombol gitu lah. Dan yang terakhir di dalamnya ada ini kayaknya keycap spooler. Iya, keycap spooler sama switch spooler. Untuk keycapsnya beli yang ini ya, GK68X PBT. Tanpa basa-basi, ayo kita langsung rakit keyboardnya. Akhirnya selesai teman-teman, dan ini dia hasilnya nih. Ya untuk keyboard budget ya ini lumayan sih ya. Suaranya juga red switch Gateron. Sekian dari saya. Tungguin lagi konten dari sesi kita. Bye.